Cymru rili yn joio ein cymeriadau benywaidd cryf. Branwen, Gwenllian, Charlotte Church. Ond sa'n mor ysych chi wedi sylwi drwy flico drwy'ch llyfr chwedle. Mae lot fawr o'n cymeriadau benywaidd ni wedi cael amser rili gwael. Felly heddi fi am eich tywys chi drwy tair chwedl Cymreig a phenderfynu pwy sydd ar frig ein tabl tragedy ni. Santes Dwynwen. Mae stori Dwynwen yn un cymleth a thrist. Ar ôl yn y canol, mae Duw yn troi ei chariad hi mewn i bloc o ia. Fuck. 10 pwynt ar y tabl tragedy fyna yn barod. Ar ddiwedd y stori, ar ôl lot o dorcalon a thristwch, mae Dwynwen yn ffuckan offi yn Llanddwyn i fod yn lleian am weddill ei hos. Felly, mae mon yn cael 5 pwynt arall ar y tabl fan hyn, achos mae'n cael byw bywyd tawel heb ddynon, sy'n swnio'n ideal. Felly, mae Dwynwen yn gorffen gyda 15 pwynt. Branwen. Mae Branwen yn priodi brenin Iwerddon Matholwch, sy'n trin hi fel baw ar ei esgyd a'n halai fi fyw yn gegin y castell. 5 pwynt ar y tabl i Branwen fanna yn barod drian. Mae Branwen wedyn yn sgwennu llythyr at bendigeidfran, iddo fe dod draw gyda'i fyddinau i'w hachub hi. A wedyn, yn yr anhrefn llwyr sy'n dilyn, mae hi'n llwyddo colli i brodyr hi, i gŵr hi, o ddim yn fwy neis iawn ty beth, so ac yn wath na dim byd, gwern i phlentyn hi. 10 pwynt arall fyna fi'n meddwl. A wedyn, ar y ffordd nôl i Gymru, mae Branwen yn llythrenol yn marw o dorcalon achos bod hi mor drist. A fi'n credu bod hwnna'n heiddi 10 pwynt arall, felly mae Branwen yn gorffen gyda sgôr o 25. Sy'n dod â ni yn dwt ac yn daclus at Blodeuwedd. Mae Blodeuwedd yn cael ei chreu, mas o flodau, i fod yn wraig i lle llaw gyffes. Ond ti methu gorfodi neb i garu, felly mae hi'n dechrau affair gyda gronw pebr. Sim lot o tragedy da ni fan hyn hyd yn hyn, ond mae dal i gael 5 pwynt achos mae'r unig reswm gafodd ei chreu oedd i fod yn wraig i Iawsa. Yn naturiol, mae Blodeuwedd a'i chariad yn cynllwynio i ladd i gŵr hi ac yn nethu. A fel cosb am hyn, mae Dewin yn troi Blodeuwedd mewn i dylluan am gweddill ei hos. Os chi'n gofyn i fi, dyw'r gosb ddim rili'n matcho'r drosedd fyna. Ond i fod yn deg, mae bywyd fel tylluan yn swnio'n rili ddiflas. A nath ei chariad i gael ei ladd, felly mae Blod yn cael 7 pwynt arall sy'n rhoi cyfanswm o 13 iddi. Felly, i bod hi'n eitha agos rhwng Duwies y Blodau a nawdd Cariadon Cymru, Blodeuwedd sy'n ar waelod y tabl gyda sgôr o 13, gyda Dwynwen ar 15. Ond ar y brig o lot fawr o bwyntiau, mae Branwen. Llon gyfs hyn, ti sy'n ennill y teitl, ond Gymraes Fwyaf Trajic ni. Ond i'n meddwl bys ni'n dal mlaen i'r teitl am flwyddyn fach arall, ond nes ti'n llythrenol farw o torcalon, felly sim lot o led i fi gwyno, rili.